Awe ta seis di augustus 2020. Ami ta Gilmar Krebs. Televidente, un felis anochi y bon bini na nos Noticiero Estelar. Ta un placer pa tin bo den nos sintonia y ban pasa mesora p'e titularnan pa awe. Stinapa ta reenforsa ley di landa y pisca na Boneiru. Awe Aruba a haña un kantidat di 89 kaso den un solo dia, ku ta suma na un total di 145 kaso total na Aruba. Desaroyo sosial, ekonómiko i finansiero ta keda un reto na Kòrsou. Sint Maarten a haña mas kaso di Covid 19. Televidente, esakinan tabata e titularnan pa awe. Ora ki nos ta bai pasa mesora pa e promé informe di Boneiru. For di 2010, gobièrnu di Boneiru a traha un lei di landa i piska. Esaki ta un hòbi ku ta wòrdu hasí pa hopi aña kaba, pero awor lo strukturá esaki i pone áreanan spesífiko pa por landa i piska. Gobièrnu a disidí pone áreanan espesífiko kaminda esaki por tuma lugá. Dus nos tin dos área ku ta di Te Amo Beach pa Punt Vierkant, anto di Harbor Village pa Chachacha Beach. Dus e dos áreanan aki spesífikamente ta oké, dus tur hende ku ke landa piska por hasi esaki den e dos áreanan aki. Ora nos hasi nos research tambe nos a mira tambe ku esaki ta Mas tantu bia e área tambe kaminda hendenan ta hasi esakinan, pues e no ta algu hopi diferente òf un kambio drástiko, pero awor aki sí nos rangernan ta bai kontrolá esaki ku mas frekuensia. Dus, na momento ku nos haña bo den un otro área ku no ta un di e dos áreanan aki, nos por bai over na òf kita bo materialnan ku bo ta piska kuné, e piskanan ku bo tin na e momento ei tambe, i bo por haña un proses verbal tambe ku esei ta bai na ora ei na OM pa nan sigui atendé. Pero nos ke pa pueblo di Boneiru sa ku for di un augustus ku a pasa ei nos ta kontrolando tur playanan di Boneiru pa hendenan ku ta landa piska. Awor, landamentu ta algu, piskamentu ta algu. Kiko ta eigenlik e reglanan ei ori pa Spesífikamente landamentu promé. Bon, landamentu, si bo ta un lokal, bo por hasi esaki, bo bisa libremente. Nos no tin, ya, souwiso nos no ke pa bo, bo sa ora bo ta bai kanti awa, bai ku plèstik, etsetera, hasi daño, basha kosnan den awa na momento ku bo ta hasi uso di nos parke marino. Pero pa landamentu mes riba su mes no tin masha lei mará na dje pa ora bo ta un lokal. Si bo no ta lokal si lo bo tin ku paga pa bo nature fee, etsetera, pa bo por hasi uso di nos playanan. E nature fee bo por hasi esaki riba nos website bonairnaturefee dot org i riba bo ta kumpra bo bo ta paga ban bisa bo e suma di tin di other activities ku ta inkluí landamentu, si bo ta bai Klein Bonaire, si bo ta kayak, windsurf, kitesurf, bo ta paga e e fee aki pa bo por hasi esakinan. Na momento ku bo ta dive, esei si tur hende ku ta dive tin ku hasié, inkluso lokalnan, den un suma di 45 dòler bo ta paga pa esaki, entonces bo por dive pa un aña largu. Bon, nos beachnan ta públiko, ke men bo por hasi uso di dje, bo no tin ku paga pa bo bai e beach spesífiko si no ta mará na un hotèl etcetera, pero pa si bo no ta un lokal bo tin ku paga si djis pa bo drenta e parke marino. Nos parke ta un parke marino nashonal, ke men e ta un área protehá, ta p'esei bo tin ku paga pa bo us'é. Nos tin varios meeting ku e ban bisa e bond di piskadó. Nos tin un grupo di piskadó kaminda nan organisá nan mes ku ta piska bon. Anto huntu ku nan nos ta tuma desishonnan. Pero nos ròl ta sinta huntu ku nan bin na un mihó solushon, bai huntu ku gobièrnu anto asina tuma e desishon final. Dus e relashon ku e piskadónan ta hopi bon. Di mes bo sa tin cierto des ban bisa diferencia di opinion pero esey ta algo normal pero nos ta sinta cu nan si regular pa nos por tende di nan banda tambe. E lei di landamentu i piskamentu tin dos parti. Pa por a yega na e konklushon di hinter e lei a reuní ku diferente hende i entre otro tambe piskadónan. Nos tin diferente factor. Nos ta den un parke marino. Ora bo ta den un parke marino bo tin diferente area di cosnan cu por of no por. Entonces esey ta uno caminda bo tin cu proteha loke bo tin, cu ta nos coralnan, nos bida boy laman, cual ta loke nos tur ta biba di dje. Na momento cu bo tin esey tambe bo tin cu bay na over na pa bo tene, pa bo cuide pa futuro. Entonces esey bo tin cu wak e diferente rolnan cu tin cada pisca tin den ecosistema. E tribonnan, turtuganan, tur tin nan ròl den ekosistema. Dus pa bo tene tur kos den ekilibrio bo tin ku sòru pa nan tei. Dus na momento ku bo ta landa piska por ehèmpel, bo ta piska direktamente na un tipo piska, un size di piska. Bo no ta bai kue un piska muchu chikitu ku bo no por kome, pero bo tin chèns di kue un piska muchu grandi ku no a tin ku sigui multipliká. Òf den e e kaso di purunchi por ehèmpel, bo ta kue esun maskulino ku ta pone yori ku nan no por multipliká pasobra no tin maskulino sufisiente pa nan multipliká. Òf si bo kue un size ku nèt nit nan no a haña chèns di multipliká ainda. Entonces tur esakinan ta bin kuné. Ta informashonnan ku nos ta purba duna. Por ehèmpel, di espesienan tambe, pasobra bo tin ku sa esaki na momento ku bo ta ehersé algu, anto bo ta hasi uso di e parke marino, ku ta un área protehá. Bo sa ki kos ta? Nos ta purba traha huntu ku nos públiko. Dus nos no ta bai hasi muchu, bo sa, bai kore buska hendenan ku ta landa piska. Nos ta hasi nos patruyanan di semper, nos ta hasi nos patruya un kantidat di, pa mi sa, kuater pa sinku bia pa dia nos ta hasi patruya riba laman i tambe na tera. Durante e patruyanan ke nos ta kontrolá esakinan, na momento ku nos haña un hende, nos ta kòmbersá kuné, bisa, Bo sa esaki ta e lei, tene na kuenta. Si e situashon ta tuna ku nos mester bai over, nos tin e poder pa skribi un proses verbal. Den un otro informe nos tin ku Reilly Mercelina ta un boneriano ku ta biba hopi aña kaba na Aruba, pero ku kier a duna bèk na Boneiru tresiendo profeshonalnan den beisbòl pa yuda e coachnan y mayornan pa sigui kere den e deporte di beisbòl. Pero mester a cancela e evento debí na e situacion na Aruba di Covid 19. E deportistanan lo no por a bula pa Boneiru. Nos a bini ku un plan pa stimulá e beisbòl na Boneiru. So dor ku ya mi ta tin hopi aña biba tambe na Boneiru kinanan. Anto dor nos ta mira ku pasá no ku e beisbòl no ta bayendo bon na Boneiru pero ta gewoon ta kere duna algu bèk. Anto e meneer banda mi ku ta Randel Bautisma ku semper ta bisa mi e tambe kier a pusha pa yuda algu pa duna algu bèk na Boneiru vooral na e hóbennan ku nan tambe por tin un soño manera e muchanan di Aruba ta soña pa yega Major League òf pa bai un college meskos ku e muchanan di Kòrsou tambe. Anto dor di esei nos a pensa pa bin ku un plan. Ku un, no un plan juist, ke men un, un algu, un aktiviteit pa duna bek algu na Boneiru. Idea tabata ta ku nos a invitá Eugène Kinsale, Randolph Oduber, pa nan a bini dor ku nan tin e eksperensia di hunga e beisbòl profeshonal. Anto pa nan bin duna un klínika chikitu pa e coachesnan haña un idea kon ta prepará e hóbennan, kon ta, kon e mayornan tambe por Mira un idea kon ta prepará ku modo ku nan por pensa ku so hopi bia tin e pensamentu ku e beisbòl no ta klòp ku skol pero e ta kontrario su kosnan a kambia hopi ku dado kaso si bo por haña algu ku beisbòl bo por studia alabes i ku bo por yega leu tantu den bo estudio i komo beisbòl. Lamentablemente esei lo tin ku pasa paso ya ta un par di ora pasá nos tambe a haña informashon ku tokante ku buelonan ta bai nan ta bai sera frontera entre Aruba, Boneiru ku Kòrsou i ya esei ta ta un sla super duru pa nos paso nos a prepará nos a bin dianan delantá pa prepará pasa na tur e emisoranan manera awor ki seka señora na TV akinanan pa stimulá e hendenan pero ya lamentablemente esaki nos no por hasi nada derover. Ta ku nos tur bai laga esaki cancel te un otro aviso. Lo nos no give up, paso Dios sa kiko ta hasi. Tur kos ku pasa ta boluntad di Dios, tin su motibu i nos lo no por bai bringa esei. Pero pa keda pendiente paso nos tin bon komunikashon ku diputadonan di deporte, ku diferente hendenan den komunidat i nos sa tambe ku akinan tin fundashonnan ku tambe ta ta willing pa bini pa mira paso manera nos a bisa nos no a bini pa apliká algu pa hasi komo si fuera ku nan no ta hasi el e bon kinan. Nos a gewoon bin pa dis duna algu bèk pa stimulá e mayor, vooral e mayornan, pa kita e pensamentu ta ku si e mucha no por studia òf pasobra wak tur mucha tin un soño. Pasobra ami mes konosé muchanan ku a logra di yega asina leu ku beisbòl, ku a siña di beisbòl, ku a siña idioma, a siña hopi kos ku por bira un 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 prospèkt tantu den e deporte i den nan estudio. Caritas Bonaire ta un konfederashon di 172 pais rònt mundu ku su meta ta pa yuda i stimulá e ser humano den tur sentido. Den studio nos a haña bishita di Pastor Ivan Perez ku ta konta nos un poko mas di e meta di Caritas Bonaire. E Caritas su nomber ta Caridad, Amor. Caritas ta e proyecto di Iglesia Catolico Respuesta di Evangelio o Evangelio ku ta wordo konkretá dor di akshon un di nan ta yuda esnan mas bunerabel den nos komunidat, esnan mas pober, entre otro, i mirando ku e situashon ta teribel. Yuda sostené riba e parte alimenticia, pero Caritas ta mucho mas. Caritas ta trata riba hende su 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 identidad, su integridad, riba dignidad humano y Caritas ta bay mas leu, ta un un confederacion di 162 pais rond mundo ku su úniko meta ta yuda ser humano den tur sentido di palabra, esnan mas vulnerabel, esnan mas humilde di nos komunidat. Caritas ta ta wòrdu integrá dor di hendenan di bon boluntat ku tin den dje e sentimento pa yuda, pa pa kooperá. Nos lo tin e sede, nos tin un sede kaminda Antiguamente e sede e su cas tabata nan tabata yam'é cas di yoga, anterior pariba. E for di djasabra nos ta haci e apertura oficial y esey ta ya un muestra cu esun cu por, esun cu ke acudi pa cua cu ta sirbishi e parte humano cu e tin mester di dje, nan libremente por acerca. Ese ta un manera caba. Pero ya sabra cu Dios su poder, na prensa nos ta bay duna tur informacion di cual ta e procedura, kico no, kico boso mester haci pa nos por logra un atencion mas optimal. Con comerciantenan y diferente gremio por coopera riba e tereno aki? Uno, ya boso a tende caba e diferente necesidad cu lo surgi di nos comunidad, pa falta di desempleo, ta falta cuminda pa continua e proceso di ayuda alimentario o pakete. Nos ta nos ta bay traha un banco di paña tambe disponibel pa esun cu ke haci uso di dje y tur cos cu boso por laga nos bisa tin algo den boso cas cu nos por haci uso di dje y cu por bini Caritas e ta bon bini y despues nos ta bay duna tambe un numero di cuenta di Caritas caminda esun cu por cu ke haci algun donacion y por bira miembro E boluntario di Caritas nos ta agradecié. Así Caritas rond mundo ta wordo sostené dor di e yudansa di hende. Sin e yudansa di benefactor, Caritas no por existí pa nos por respondé na e diferente necesidadnan cu nos ta confrontando cune dia pa dia mas y mas. Caritas Bonaire ta e organisashon ku ta respondé na nesesidatnan den komunidat. E ta similar manera Krus Kòrá, pero esaki ta kai bou di iglesia. Na Boneiru tin nesesidat, esaki Caritas ta investigá kiko ta nan nesesidat i despues lo brinda e ayudo. Na Boneiru nos ta nos a hasi análisis, un analisashon kiko ta e nesesidatnan den promé instante ku Caritas por duna aporte i a base di esei nos a nos ta konsiente ku nesesidatnan mas grandi ta pa alimentashon i nos ta atendé awor aki ku migrante dor ku hopi migrantenan tabata tin hopi kon ta bisa falta di informashon hopi biaha nan no sa unda nan tin ku bai kiko ta nan derechonan ta wòrdu atendé riba e parti laboral hopi biaha inkorekto nos ta riba e parti di hurídiko hopi biaha tin pregunta riba leinan e parti orientashon soshal i tambe nos ta traha ku hendenan ku no tin derecho, laga nos bisa hendenan ku ta indokumentado ku hopi bia ta haña nan ku problema ku no tin derecho di un ayudo di gobièrnu pasobra nan no ta residente. I esei ta sin sierto grupo den Boneiru, na Boneiru tambe apesar ku nan no ta residente ku nan ta residente nan no ta haña sierto ayudo soshal pasobra nan no tin sinku aña riba e isla. Esei ta hendenan di Kòrsou, hendenan di Aruba, kualkier hende ku tin un permit na momento ku e nan no tin sinku aña nan ta kai di manera un bashí. Na e momento aki Caritas tin un un aña den sentido ku nos a kuminsá ku un proyekto basá netamente pa respondé riba e nesesidatnan ku tin na Boneiru bou di e hendenan vulnerabel ku ta e lokualnan ku e nesesidatnan ku nos a menshoná i esei nos a kuminsá ku un proyekto pero awor aki poko poko e ta mester bira algu struktural pasobra. Mas aun e nesesidat ta krese vooral awor aki ku bo ta haña ku tin hopi problemanan ta pèrdè trabou, tin tin covid etc. Esei ta lokualnan ku nos nos ta hasiendo aktualmente, e ta riba un base struktural, nos ta yuda duna ayudo, dus e sentido humanitario ku mi ta splikando tur dia I bo tin, nos ta bai kas bai bishita e hendenan den sentido ami no, pero nos tin un persona si ku ta hasiele riba tur di, dus e petishon di ayudo ta drenta i ta bai wak e nesesidat di e hende pa respondé riba ki nesesidat e por keda wòrdu yuda dor di e organisashon di Caritas. Caritas ta haña hopi petishon pa dia, pero loke ku mas ta keda pidí ta e parti alimentario. Eigenlijk e parti alimentario, esei ta e parti di meskos ku esunnan residente tambe nos sa ku ta esei ta e petishon grandi di hopi hende ku mester di falta di alimentashon. E hendenan ku nos ta traha kuné tambe ta esei ta e petishon. Pero banda di esei hopi bia bo ta haña tambe e orientashon. Pasobra dor ku bo tin dos nivel di gobièrnu, nan no sa unda nan tin ku bai, nan no tin hopi pregunta, nan no sa nan derechonan, etsetera. I nos ta guia nan unda nan tin ku bai Ei, pa nan por haña nan kaminda, pa nan por haña nan ayudansa, pa nan no tin mester keda sufri den nan situashon soshal ku nan ta bibiendo. So tin ora nan por wòrdu yudá, pero nan no sa na unda nan tin ku bai. Den kaso aki nos a yuda hopi hende último aña, mi ta kere nos a konta ku eigenlijk nos a atendé, nos a dialogá, atendé pasobra tin ora hendenan ta yega, pero no ta tur hende nos por yuda. Dus eigenlijk mas ku mil. Dus bo tin, bo bo a purba, aparte ku bo ta chikitu, pero bo a purba di hasi bo máksimo esfuerso pa yuda hopi hende i mi ta kere ku hopi hende a keda yuda. Pasobra bo tin bo por yuda hende materialmente, bo por yuda emoshonalmente, sosten, orea pa nan, kaminda ku nan por yama, kaminda ku nan por desahogá. Tur eseinan ta yudansa pa e ser humano. Manera ku mi a splika kaba e ayudonan ku nos ta brinda ta, nos ta duna ayudo soshal, ayudo hurídiko, ayudo alimentario, nos ta duna ayudo médiko, dus nan por bai konsulta médiko, e parti sikológiko i e parti spiritual. I nos tambe nos tin pañanan ku di segunda mano ku si hende den nesesidat mester di paña òf babynan ku kaba nase òf hendenan ku ta den nesesidat di paña tambe nos tin paña ku nos ta duna nan. Televidente esakinan tabata e notisianan di Boneiru pa awe. Awor aki nos ta bai pa un break komershal korto i djis nos ta bek ku e notisianan di Aruba.